бұл Әбжан. Кез келген бастығы бар ғимараттың күзетшісі. Егер де байқаусызда Әбжанға ісіңіз түсе, ол аяқ астынан сол жердің бастығы сияқты шыға келеді. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен проректор Орынбековқа келіп едім, өтіп кетейінші. А, ол кісі жоқ бүгін? А, қалай жоқ, мен қазір ғана телефон арқылы сөйлестім ғой. Кабинеттемін деді ғой. Е? Жеке көлік пе? Сичан Варайлым, 1995 жылы. Сен 1995 жылысың ба? Жоқ. Сізде қатырады екеніз. Жеке көлікке отырғызбайды ғой. Жарайды, привет. Рахмет. Кешіріңіз. Мен студенттік билетін үйге тастап кетіп едім. Өткізіңізші. Жеке көлік бар шығар? Бәрін тастап кетіп. Аты жөніңіз кім? Ағай, мен күнде көріп жүрсіз ғой. Атың кім? Жансая. Ағай, мен студенттік билетім кеттім. Кіре бер. Мен ше? Сіздің түріңіз күдікті болып тұр. Енді күдіктімін деп осы жерде тұра бермейтін шығармын. Номеріңіз жазыңызшы, қазір бір жағдай болып қалса, мен сізді қайдан тауып аламын. Болды. Суретке түсіріп алайын ба? Не үшін? Қауіпсіздік үшін ғой барлық. Оңға қарап тұрмыз сен. Бұл жаныңызбен тұрмыз. Жетіне сүйіп тұршы. Қалжың, қалжың, қалжың. Кіре бер.